Phai kuni ni phai ingora troxy arni Karbi Anglong along le hoi nangke pera phuthak kachesong padoji. Jambili NGO Open Majung Tirona Ronga Soraphan Kirap Kapajordam. Dipu District Jail along Vidya Singh Terang Afran Damjui. Karom Pinikar Binglong Live Prime Tama Birta Long Pen Nilisami Julie Baby Nonar Jekta Birtang Don Pen. Karbi Anglong alongli Adui Ahoy Lasonsi Nagaland Meghalaya Nagaon Golaghat Pen Longli Ahoy Nangkipet Kaikita Ingtonte. Bangso Jok SYJ AISA RYA Lapen EJD Atum Chelangsi Kachesong Asai Deng Ponchi Pusi Pirangkia Mayalong Pangdakpon. Kidang tang phai kuni ingkora isi arni anikang sang por phai phomalong hanjang langsu sarthi fast food aklaralong SYJ AISA RYA Lapen EJD Asong Pen Pirangkia May Kangi. Bangso Ahud ahin pen Karbi Anglong along lea hoi nangke pera puthak ke bangji phai kuni ni phai ingkora troxy arni kachesong ponjia phan pangdakpon. Jadi ke bangji 27 arni bangke ladoan border adui hoi lampen nanglok la nangkai terus anak puthak itu la songpli lapen Karbi Anglong long doan song nom handan itu ipil ponlo 27 arni bangke itu sedapen protest dharna asal ramai itu sih kasih Karbi Anglong doan song handan itu ipil lo 27 November ni bangke na stone kerja masih itu mah song pen tuning dulu. Bangso asai kideng ahud Karbi Anglong arlo kedoan hamphang asong atum setami nang kachetodun ejia phansi Pirangkia Mayalong pen kachuning di padopon. Langdam lo pulote Karbi Anglong a forest aing namajo amatsi raratum ahem arit kachikim kedo githak lapen gari motor pachiling phunan pin. Central Reserve non lapu non enforcement no momentin la pu doduli reserve yang silang number west bian no la sila dalatang ke forest tum initiative NC ba council nam initiative NPN lahai dum han plung labun pima pulote forest aina ting ben alam dum yang se othi pulote labang ke plung labun ji no langdam no pulote la so forest ar do si rong chukim la so forest ar do si thiri kaddo we hemrit kandak long ang tom gari kacheleng kun merhing nangehing kandak lo son surya kamang klem tu boleh forest aina teng benjong si othik pulote labang ke lunglap un Jasamet Karbi Anglong Nagaland Meghalaya Nagaon Golaghat Haihui Ahoy Kedai Nangke Peralam ki Prabjin Pen Nat Sorkaratum Chingwai Serak Nji Kali pulote kachesong pasodak nang kokpo lapen non Karbi Anglong along le arlo nang kikim tang ahem lapen IRBN kem anta Prabjin Pen Chipri nang poposi Pirangkia Mayalong ningji pontu Bokajan Pen Ananterang Karbi Anglong Live Singkreng nang libomajo kangsam nang barbomlo. Napusona porahud penang anararatum pedi anam gisojok joy karom kaviatum do upu jambili NGO atum mathaponsi majung teronarong kabinaina atuma phan kera pajodam. Pini majung teronarong along lapusona sai kideng ahud rong along kidu don trokebra nerkep kiduk der araratuma phan pedi kaching thangason hehui do anpen kera pajirponlo. Bangso pedi kerona sai kideng ahud rong araratuma phan rong araratum setame aning karong cipi ponrenti rong egnong lang milia ke do pen seta ko ana kang hona ka jin su ke chi theklong le pen na majung terana sorla an ke du sai pi ta antum government ke the ke de tum theklong na chi pen ka jin su la hai kena an pe di an ron ko chetang ro
Lapuson kabedet arada tuma phan kirap long loga bangki nilitum methanga ja kongpen kali bonta kaprek ke the kidinga tum amina chuche sele na sele si peri pencenglok tangka maha bidi surepen nilitumalong nangka cerap dun pena joksi pini lapuson kabedet atuma phan kirap pajiodam long long lapen ke bangji langa por setame lapuson thak akirap mate nang cerap nang chitodun bomlote amsose agathia sai setame keklem pachun pon unji pusi jambili NGO ahimpen nang pachini don majung tenon arong long nilitum fil officer bang dak bang det pena phi tin han data nang pilo la pena pila phi mitum bang la pulo je ada kidu kelak li so karbi aran kidu kelak ke doa join ni nilitum ningduk kajin so ke doa join ni nilitum asap obeda farmu sitaming nilitum alang tum pi pajur kon lo la pena bang so ki pi pajur along nilitum imithang khia dat pen bule pa padam kali bon sitam nilitum munit la pen munit khijan kaching phone kachirap ajoy ni si nilitum labang so api sitam nilitum pajur kon lo lang chithing pen subhas terang carving long life Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Pen MP Horen Singh Be Kapen Kharateng Pen Pini Lumbajong Constituency Mithipang Krong Thomatawar Kachitok along 20th Battalion CRPF Commanding Officer RD Jenny Anal Pen Rad Greater Diphu Bajar Committee Amaipu Tingkreng Rong Piatum Pen Kesang Ahem Inpusi Rong Arada Tumapan Solar Light Ingpu Bipon 20th Battalion CRPF atumpen Mithipang arong arara tumaphan matha ponsi hong ke barji ahut munit hejan kaching hong lapen gari motor kachong hong hut kesang ahem lapen ajo kangting siringa por hut kabathe angja phan pura kesang ahem pen solar light pipon lo Bangso ahem kikim kerang patang ponsi pini Commandant Jenny Anal Penrat Greater Diphu Bajar Committee Maipu Tingkreng Rongpi atum ingpu bidamlo Lapuson kaching thurabar sai kangpupona mayalong rong krepli arong asaratum KAAC CEM Tuliram Ronghang Pen MP Horen Singh Be atuma phan sarthe inghi pen boisa khuti lapen sarthe terang arong amparta khorsing terang arong kacheleng atowar langtuk than rong kel kaklia hem lapen longlea pata hehui setami pinpura lo epak panongsi tingkreng rong piar ding pidunsi CEM pen MP alongan kapale dam japhan rongpi asangho arideng pipajodon Bangso ahut 20th Battalion CRPF Commandant Jenny Analahin pen kaching thuramo kibangjilang army ke klempon kabo ijilang aphan chechak tekangsi KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan sitami kaching thuramo ke klem kedam ke prap parpik aputhak sitami choro tekang News Desk Report Karbing Long Live Bidasing terang police custody along amat apran kiram jaya puthak ahema sor lapen adona rabatung manghu prangsi bidasing terang apran kiram nang jaya puthak klarta alamthe long nangji pusi ahema soratum kehang paso Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora Arlok Longkoitiso Arong Amekar Bidasing terang phaikoni ni phainkora isi arni Diphu district jail along amat apran damjulo Kopi koson penoni alangli kopai kelang no pen apran damjulo setami nona bangki ahema sola pen adon arabatum ke manghu prang asonsi donanglo kachini dona tengke kalidang bidya sing terang alangli phan bang kacholangun e lapen lamki lampong kapabon penanjok penang an aningkan kes chedanang lang bonda kedam tang ningkan suri hinira kresir kep aningkan alangli Diphu district jelalong chethap nang koklo non kamang hume me alama bangke bidasing terang koson bensi apran kidam nang koklo jongsi ke so pensi apran kidam nang pulote kopia phansi ahema soratuma phan biruta pipedetlo laso alam pen non ahema soratumke klar dakalam the chining tung dublo Pasali STP antani na peni pinso nili hem abang kabi aphite sek nili hem keto ke thakla ningkani sivet ta nibidon nilrap ako kechuram chorong hijoram hai apreng arbutani chitu tekin na pen non nili supo akleng phanta admission
pendang lok aku lanon phi pendang lok emission antani li chisik thek thek pin chiri thek pin la na sini li hala ka churam churong apeng antani li thek pin lang la pen li chorang pawani si ningkani si pen a phil tin li chorang po pasin la hai apeng ar bostan ni mo hema chorang no podote em jongda chute lo pen che Nili tuma pherang ke pen ka homrida mahut achor la pen ahema soratum nang ka chuning riduna tengke KAAC CEM tuliram rong hang pen EM kache rong pipiatum Diphu district jelalong la so phuthak patar lipsi klardak alam thi kapalong ji aphan nangrap dunang ji pusi ka chuning ri padopong Kalidang bida sing terang jelalong ki doi sek nilitum ki chumobi ki jumobi a joini bangalong kachoram chot atangkata non ki kachitu mobe kamatha ibidi jut koklopusi achor kadom singnarpi ningdu kalam the jepaklang ponsi KAAC CEM tuliram rong hangpen EM kachi rong pipiatum nangrabdun brek tha puta kachuningri padopong Karlitang bidya sing terang arong kachi boyahut apisu asomar lapen angjera tuma phan chipamo dekang Rongmong bepen lop sing terang Karbi Anglong live Tangte pini prime tama berta ke lapang singang tonik lo domin thang mi kurbang thu